Ai tuk nak a si rua ka vun dir colh ve ko hi. Cun na chim ya ka vun chap lai mu. Kan nih kan chan ahcun nu nih hitin khua conductor kan ti maw tuak he um bal lo bi pa lawng nan thiam rua ka ti tikah a palh men lai ka zung a palh lo cu a palh lo ka ti khawh te kei cu ka thiam pah ve cu mu. Tuzan lei kan i ruah ṭi ding in mah hi ti bunh khawh si maw? Vun ka vun piak ta zangfah ne. Ka lawm. Tuzan lei kan zapi i ruahṭi ding hin kaa thimmi hi hmun hnih ah a si. Hmunkhat cu Luka thawngṭha a ngan pahra. A hme 25 le 37nak. Luka thawngṭha a ngan pahra. A hme 25 le 37nak. Samaria miṭha bianabia. Cun phungbia cawnpiaktu saza pakhat a ra i amah kha foih a hung zalh. Aa thawh i, Saza, zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai? tiah a ti. 37nak. Phungbia cawnpiaktu saza nih cun amah a zaangfahtu kha tiah a leh. Jesuh nih va kal law cu bantuk cun va tuah ve tiah a ti. Marka thawngṭha a ngan pahra, a hme 17 in 22 tiang. Marka thawngṭha a ngan pahra, a hme 17 in 22 tiang. Mi rumpa kong. Jesuh cu khualtlawn ah aa thawh ṭhan i cu lio ah cun mipa pakhat a hung tli i a hmaiah a khuk aa bil i saza, nangmah cu miṭha na si. Zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai? tiah a hal. Zeicahdah saza ṭha na ka ti? Pathian dah ti lo cu ahohmanh a ṭhami an um lo, an um ṭung lo. Nawlbia kha na hngalh ko ṭung hna, lai va nawng hlah, nupi cung le va cungin midang cungah sual hlah, fir hlah, lih chim hlah, Mi va hleng hna hlah, nu le nu pa, nupa va utpat hna ti pei an ti kha, tiah a ti. Cu pa nih cun saza, hi nawlbia vialte hi cu ka ngakchiat lio in ka zulh lengmang ko cang hna, tiah a ti. Dawtnak lungthin he Jesuh nih dengteo in a vun zoh i pakhat lawnglawng na bau. Va kal law na ngeihmi thil vialte kha va zuar law tangka cu mi sifakmi kha va ṭhen hna. Cun vancung ah rothil na ngei lai. Cun ra law ka zul tiah a ti. Cu bia cu mipa nih khan a theih tikah a hmai a chia i ngaihchia ngaiin a kir, zeicahtiah a rum ngaingaimi a si. Pathian nih kan zapi ca thar in thluachuahnak kan pekpiak seh. I ruahṭi ka duhmi cu Zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah phungbia cawnpiaktu nih Jesuh Khrih a halmi Zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah biahalnak kha tuzan ah hin i ruahṭi ding in kan sawm hna. Mirum tlangval pa zong nih mirum pa zong nih zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai ti a hal ve. Hi thil pahnih hi BBC he hin i ruahṭi tu usih ti ka duh. Hi atu atu chan atu bantuk di media a tamnak a ṭhawnnak democracy ram ah President Biden zong bia an hal tik siseh senators hna zong bia an halnak tik hna siseh biahaltu a journalist ani cathiam bak ti tahfung pakhat ummi cu a biahalmi hi kut khui sin a sim si lo ti si. Biahal hi a thiam thiam lo. Phungbia cawnpiaktu nih Jesuh Khrih kha zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah bia hal tikah hin a motive bia a hal tikah a lungput kha a motive a motive kha a ṭha lo a fiang ko. Zei ruang tiah cun Jesuh Khrih kha foih aa tim caah a halmi kha si. Mirum pa mirum mirum pa tu kha cu a motive kha kan thei kho lo. Si lungthiang tein hal dawh cu si zeicahtiah kha lio i Jesuh Khrih a chan lio kha a context kha Judah cawnpiaknak a ṭhawn lio hmunhma kha si tikah khan Nawlbia kha annih an caah khan cun nunnak kha a si tikah ah nawlbia hi cu ka tlinh ngai ko cang te kha ruat i zeidah ka tuah rih lai ti kha kha lungput kha hal dawh in a um. I a halmi kha zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai ti cu hal ve i ka ruah tikah an pahnih te hin kut khuisin cu si ko tiah ka ruat. Phungbia cawnpiaktu nih a lungput kha cu chiah tak ko usih. Sinain a khuisin kha cu khi Jesuh Khrih a chan lio a dih hnu Mark le Mark le Luka hi hna hi kan Bible ca an kan cawnpiak ning ah Synoptic Gospel tiah an ti an ti. Synoptic Gospel timi hi pathum cu an si. Hi hna cu an mit i an hmuhmi, an theih an hngalhmi bak kha an tial ti kha si. I cu bantuk mi ti an hmuhmi, an tonmi kha an ṭial tikah khan cun aw Pathian bia cu si dih ko sinain zumh ding ahcun zumh awk tlak deuh cu a si. Hi hna nih mirum tlangval pa nih Jesuh Khrih kha zungzal nunnak hmuh awk zeidah ka tuah lai ti a hal. Phungbia cawnpiaktu pa te zeidah ka tuah lai ti a hal veve tikah khan cun kum zeimawzat a liam cang nain nihin i kan context kan dirhmun ah Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah a cohlang cangmi tipil ingmi zong si ing rih lomi biakinn chungah a lut cangmi kan ca zong ah hin relevant khi Kan Khrihfabu dingpi siseh, kan innchungkhar siseh, kan pumpak in siseh, a caancaan ah keimah zong hi kaa hal tawn, keimah le keimah hi zungzal nunnak hmuh awk ah hin zeidah ka tuah hnga ti hi hal phu si ko rua tiah ka ruat. I Atu atu nai kha vei ah kan secretary pa nih ka thong kha a than i Malaysia kong kha a vun chim i Malaysia hna kha phut ka lung ka lung ah khan a vun kal i Cameron Highland kan kalmi te hna cun Saikio zi hna khe ka va kal U Kio Hmung he hlasak thiam he ka kalpi hna i nizan ah U Kio Hmung he khan Midland ah cun kan i tong i eh U Kio Na hla phuahmi kha kei cu kan ram ah ka kir ṭhan lai na ti, na kir rih lo hi mu ka ti. Cun mah bantuk tete kha ka mithlam ah khan khi a cuang ṭhan i pakhat pa kha ka hotel ah khan a rak ka lak i an fel an fel ngai Midland pawl khi transportation team khi ṭha tein ngei hna i ka hotel ah rak ka lami pa pakhat pa cu Khoika in na rat ka ti. Cun Malaysia in ka ra he ka ti. Oh si ka ti. Kei hi bihal ka thiam ngai, bihal ka ṭhawng ngai cu. Kan nu nih hin mi hi bian hal lengmang he a ṭha lo ka ka dua rak kum 20 reng lo pe bihal nak ram ah rian ka ṭuan cu. Cu bihal cu ka thiam si ka ti. Refugee a rian ṭuan cang bihal ka si cu mu. Hi Phi sarih ka ngah e ka ti. Ani an chan ah khan cu. Kei ka cu 2004 February thla Malaysia ka phan i anmah UNHCR Geneva nih an ka sawm i ka va kalmi ka si. Thonginn lawnglawng kha ka kal le sungkai builu thonginn vei khachang cun semijing camp thongtla min an mun an ka theih lai. Lengeng thongtla min an ka theih lai. Si. Hi pawl hi chim kaa timmi si lo ma hi ka phungchim hi mi nih pakul hrawng hi dih kaa tim na hi tu cu suimilam pakhat hrawng chim dawh a si tu hi. Mi refugee ngah a har ning kha khi a ka chim ka theih. P5 a ngahmi zong an um, P4 a ngahmi zong an um. Amah cu P7 um cu ka thei lo. Ka u si ko dakaw P7 tiang dakaw ka ngah cu ti khan ka ti. Mi tampi nih khin UNHCR nih refugee kha an kan pek i US kan phan rua ti hi hi an ruat. Mah hihi a hman nain a hman lo. Ah, a hman nain a hman dih lo na ti nan ka ti nan ka ti te lai. A hmannak zawn cu pakhat um. Refugee nan sok i refugee nan ngah a hman. A hman lonak ka chim lai. Zeidah a hman lonak cu UNHCR nih US an kalter mi hna a si lo. US acozah pi nih tahchunhnak ah Malaysia kong ka chim lai. Nanmah i hika i Texas i President George W. Bush amah nih kum khat ah vawleicung hi refugee zeizat ka lak lai ti kha minsen a thut. Malaysia kha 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 khan nan ra. President George W. Bush a term a vun dih ah khan President Obama nih a vun peh i kum khat ah presidential determination an ti vawleicung pi hi refugee zeidah ka lak lai a pengtlang an ṭhen hna i kanmah Asia khi zeidah kan lak lai ti a kum fatin te min an thut. Tahchunhnak ah tukum caah hin President Biden nih vawleicung refugee hi ting khat le thong 20 thong ah ka lak lai ti kanmah Asia khi Malaysia le Thailand le India khi thong hlei nga ka lak lai tiah minsen a thut cang kum khat ah. Mai thong hlei nga ka lak lai timi pi kha UNHCR kha a va kuat rak ka pe a ti. Cutikah UNHCR nih khan an i au hna i interview an in tuah hna i a donghnak zong ah khan UNHCR nawl si lo Lawaka nih interview an in tuah hna. Chim duhmi cu US acozah nih kum fatin tein atu zong hi COVID ruang a si zeimawzat an hman lai zeicahtiah thonghlei nga ca dok minsen a thu cang cu. Zei ruangah dah US acozah nih Chinmi kha refugee tiah a kan ruah ti a si ahcun US i foreign policy an ti kan fale siang kai min in an thei lai. Ramdang kong he aa pehtlaih in politics an timi human rights he democracy lawnglawng kha biapi chia lo. Religious freedom kha biapi tuk a ruah. Khai i kan biaknak ruangah Khrihfa kan si ruangah Muslim kan si ruangah hrem kan si si ah kan cun khan hna kha refugee chungah kan lut. UNHCR thong in hi kan an phan lo. US acozah nih kum fatin te president nih bia a chah i pum di tikah kukul kha va zoh presidential determination 2022 zoh Ting khat le thong 20 thong ah nan hmuh lai. Public information si. Cucu vei ah US acozah nih Chin miphun a kan hmuh ning kha si. A harnak kong cu ka chim i lampi ah Zeitin dik si ma kha nan nih cun nan i tel lai kan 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 zumh hna lo khi kan zoh hna te khi mino deuh lawng te kan hmu hna i 2004 2005 hrawng ah cun voi khat sung ah P1 voi hnih sung ah P2 P ṭhan lengmang voi thum sung ah P3 khat te khi P3 khat dah an pek hna cu voi li sung ah P4 voi nga sung ah P5 ma kha pek a si. Cun mobile registration hi herh rua tiah ka ruat i hlasak thiam kha ka sawm hna i tu vei kha Cameron Highland ha kan kan va kalnak kha si. Ramtak bak an ko tiin. Voi khat cu ah ti P2 P3 P4 P5 hi kan hmu lengmang i hitin kan tuah ahhin hmuh a foi hmuh a foi deuh hnga maw ti kha an va ruat ngaingai rua. Kei kha cu ka cunglei nih khan a leng na chuak lai lo an ka ti cu mu. Zeicahtiah UNHCR zung ah khin vei khi community unit pi khi community aa pehtlaimi pi khi an ngei ve hna i pakhat pakhat nu kha holh leh piak ding cun an ka fial i ka va kal i zung ah Kei kha ka va phan cang. Anih kha a rak phan i amah i Malay nu interview tuahtu ding kha a phan rih lo. A cheukhat cu ka case a pin e pin lo e ti hna cu um cu mu. So, keimah ka vun luh ahcun cu nupi cu maw ka nu a ka zoh i a ṭap ko cu. Ngui ngui thlak cu a ṭap i puan lu hna a khuh cang. Ahcun ah ka far ṭap rih hlah law ka ti. Ah ka ruat i a ṭah hi sullam ngei lai ka ti. Zeicahtiah officer nih interview a kan tuah tikah hin ka ṭah ahcun zaangfahnak thinlung ngei lai ti a ruah a si lai tiah ka ti. Cutikah cun ka ruat i ngawl kha hmang ti lo UNHCR officer le rut rih lo cu maw interview tuah dingah khan ka timi cu rak ka zoh tuah ka zoh ṭap rih hlah ngawl cang ka ti. Cun a ka zoh i a lungpiang pah ko ma kha kha nan nih cu nan si lai cu ka zum lo kan kha kha ka kal ka thei ti lo ka ti rih mi cu na ṭah hi a tuan tuk ka ti. Mah na ka a lungpiang a lungpiang i ha cu cu a ṭah kha a ngol i UNHCR office ah a rak lut i a ṭap ti lo. Atu ah khan ṭap ṭah deuh ding si nan ka ti hi ṭap ko ti le fial awk le ṭha ti lo. Ve kha khat hnu kha rak har ngai kha lio kha. I US acozah nih hin khat hmuh tikah that country resettlement a si a si ko amah belte US acozah nih thonghling ah ka lak lai thonghlei sarih ka lak lai thonghlei kua ka lak lai ti kha kha biachahnak ka tuah hlah selaw UNHCR nih an kuat hna lai lo. Cucu cu a luan ciami kum li chung khan ṭha te theih khawh a si. Zei ruangah dah US nih hitin kan hmuh nihin ni ah kan biaknak hi a tel tiah kei cu ka zumh. Zeicahtiah kan theih bantukin kan missionary kha an ṭhawl dih hna i nihin ni ah vei Sia Thong zong he nizan ti ni ah a rianṭuan pa text mi si kan i kua lengmang. Dr. Ray Kio nih a chim ka chawnh. Zokhua ah biakinn chungah dakaw ralkap an lut cu ka thinhung tuk a ka ti. Cu dirhmun cu kan phan. Hihi ka rak i put hi kan ṭial nanmah bawmhnak nanmah nih nan kan bawmh ve kan i lawm. Biakinn khangh mi pawl hi kan ṭial cu US cozah kan pek. Kawl ralkap hi politics longlong in federal kong le democracy kong longlong a si lo dakaw. Nihin ni ah Thlantlang ah biakinn an khangh. Biakinn an khanghmi hi pariat a si cang. Methodist biakinn ah teh, Presbyterian biakinn ah teh, AG biakinn ah teh, Baptist biakinn ah teh, Pastor pa a kut a nupi ṭhitnak wedding ring bak kha a kut an tan i an lak piak. Mindat ah biakinn pi a chungah an lut i thlanga chung maka cun sakhan an chia. Kalaymyo Hakha kal an i timi ralkap kha Chuncung biakinn ah an riak i a biakinn chung zong an hrawh dih. Hi kha um dih. Kan pek hna. Hihi hi nihin ni i ralkap i an kan tuahto ning a si. Rohingyas an tuahto ning dakaw an kan tuah ve ko hi. Washington Post nizan ti ni ah a relmi kan fale nan um ko lai ka chim ko kha. Cucu ralkap nih a kan tuahto ning le America acozah nih an kan hmuh ning kha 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 si. Zei ruangah dah US hi kan phak? Malaysia i bia nan chim thiam ruangah a si lo. US nih a kan hmuh ning hi deuh hi dakaw a si. A si ah tah zei ruangah dah US nih hi bantuk thinlung a ngeih? Kei cu mit in kan hmuh khawh lomi kan Pathian a vel si rua tiah ka ruah. Cucaah cun nihin ni ah hika hmun kan phak i nihin ni kan dohmi hi ramkhel politics kong democracy le federal kong lawnglawng si lo i biaknak zalonnak kan ngeih khawhnak ding kan khua le kan ram ah Pathian ṭha tein kan biak khawhnak ding hi a si rua ti hi ka ruat. BBC hi hika ka rak phak tikah hin vei mah le inn le lo bantukin ka ruat. A cancan te lawnglawng hi ka ra i zarhpini hna hi ka hi ka tang pah hnga maw tiah ka ruat tawn hna in atu lawnglawng hi vei ah tuchun zong hi can ka ngei lai te ka ruat lo. Zeicahtiah siamang nih chimmi kan nu kha nih khan bia ṭha te a ka cah tawnmi um. Caan hi na kal ah hin caan rak ka pe u tiah na hal tawn hna maw hal hla hlah ka ti. Si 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 ka halmi um ka hal lomi um ka ti. Na halmi cu rak ka chim law ka hal lomi kan chim lai ka ti. Sala na halmi cu na hal lomi rak ka chim hlah. Na halmi kha rak ka chim hmasa ka ti. Ka halmi cu sia thong sin ah ka hal kha ka rak kir pah lai i ve mino kha ka si her tuk e tiah ka ti i Cun Sia Thawng cu kan Khrihfabu nih cawnpiak tu an sawm i kan i kan i kan i theihngal ngai i cun ve Siamang zong cu kan nu he siangkai ṭi an si kan nu nih BBC nih Siamang pastor ah an hmanmi cu an van ṭha tuk a ka ti zeitin dah na thei ka ti mi ṭha si ka ti cu mi ṭha si pin ah zeitin na thei rih mi ṭha si ka ti ka a za ka ti i ti ka ngol cun vai hi kan senior pastor le mah le mah kan si cun Anih, anih a pa le ka pa hi khi kan khua Zephai ah Khrihfa hmasa an si i ahcun Zephai khuathar ah hrem an tuar i kanmah Zephai khuahlun ah hrem an tuar ve cu. Ahcun a pa le ka pa hi tu Zephai khuathar ah khan an va zam. Cun kei, kei ka pa tu kha cu khuahlun ah khan a ra kir i hi anih zong hi pastor ṭuan ding hrimhrim kha kha a si i cucaah hika hi mah le mah ah kha ka ruat i hi na hal lomi cu zeidah si tiah ka ti ah phung phungchim rak rak ka pe u tiah ka hal hna lo ka ti ah mah cu a ṭha cu ka ti hi kei zong hi hika hi phungchim caan hi kan nu nih a ka cah mi kha si kan hal hna lo sinain nan ka nan ka pek i i ka lawm ngaingai i US ah Khrihfabu lak ah hin ka zoh ka zoh tikah hin nannih hi khi hika hin bu ngan bikmi hi pahnih tiah kan ruat hna. Washington Indiana ah khin khi khoi Dr. Hri Kio te bu, Sia Thawng Ling te bu, Sia Thlo te bu thum mu. US ah cun nanmah bu panga hi atu lio ahcun UN Security Council bantuk in kan ruah hna. A sang tuk in kan ruah sual hna ka thei lo. Tu lio cu Ukraine kong ceih poah cun Russia le Taluk le France le US kong ceih lengmang kha hau i hi bantuk nan bu nganpi ah caan hna kan hmuh. Cun senior pastor nih ka chim i biakinn thar hna sak hna kan thinlung um ek dah thaizing cun kan zohpi lai ka ti rak ka zohpi to law tiah ka ti ka lawm ngaingai i. Samaria miṭha pa kong ah khan kan thei tukmi a si vun lut ṭhan ning law. Levi pa nih a hmu i a kal tak. Okay. Cun tlangbawi pa nih a hmu i a kal tak. Samaria mi ṭha pa nih thi lo nung lo i an kal takmi pa kha a va hmuh i dakaw a zaangfak cu. Kha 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 chim ka duh ngaingai. Thi lo nung lo in an kal tak an vuak i ti si. Ah, kan pale hi Lai holh zong an thiam, Mirang holh zong an thiam ka ti. An vuak i kha khualtlawng pa kha thi lo in an kal tak tiah khan cun a thi dengmang tinak si cu mu a thi lo. Nung lo i an kal tak a ti ri ti khan nung lo cu a thi cia a si ko hnga lo maw ti na ka hei ruat. He asinain thi lo nung lo in an kal tak ti tikah cun a thi deng ti hei ti ko sih. Kha pa kha Levi pa nih a va hmuh tikah khan a va hmuh ko, a kal tak ko. Tlangbawi pa zong nih biaknak le ṭuanvo ngeitu si ko, a hmuh i a kal tak ko. Samaria miṭha pa tu nih khan cun Samaria pa nih tu khan cun a va hmuh cangka khan a zaangfak a thinlung kha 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 a biapi rua tiah ka ruat. Kan thinlung he biapi tiah ka ruat cu. Tuzan lei ah khan kan phone te he ka ka hmanthlak he khan a vun dir i India minung pasarih kal kan i tim lai hi. Khika te ah fangkha fang hi te rak chia ceu. Kha hna pahnih nan thinlung kha zei bantuk thinlung dah nan ngeih? Ka ruat cu hika ka ṭhu kha ka lawng ka ruat cang. Kan fale nih khi bantuk thinlung an ngeihmi kha nihin ah ka thlacamnak a si ve. Khrihfabu zong nih hin kan thinlung kha kan mindset, kan lungput, kan ruahnak zeitindah thil hi kan cuanh? Khrihfabu ah zeitin thil kan cuanh? Kan ram kong ah zeitindah khua kan ruah, kan khuaruah ning kha, kan concept kha zong kha siseh, kan lungput kan tuaktan ning kha, zeicahtiah exit timi hi cu a leng hi cu ruahnak in a lang cu. E Jesuh Khrih bia hi a caan ka ruat i mirum pa kong ah khan zultu hna sinah fiang pup fiang pup i a chimmi cu mirum caah cun kalauk i ṭhim chung ṭhim luhnak in a har deuh ti. Kalauk cu cu ṭhim ka te va lu cu khi a si kho lo mi si cu mu, a si kho lo ti kha kha a chimmi kha si. Hi hna mirum pa si ah, phungbia cawnpiaktu si ah bia an halmi hi zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah an hal tikah hin an halmi a question hi cu nihin kannih kan ca hin a hman ko. Kanmah zong hal cio ding kan si ko. Khamhnak timi cu mithiang Paul nih fiang te a kan cawnpiak, by grace, a vel thawng in a si. Sinain zultu, zumtu kan si tikah zei bantuk khuaruahnak dah kan ngei lai? Zei bantuk lungput dah kan ngei lai? Zei bantuk in dah kan nunning hi a si lai ti kha kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Annih BBC zong nihin ah kan ram atu bantukin dirhmun a phak tikah kan tuahsernak hlan ah khin zei bantuk lungput a kan ngei? Zungzal nunnak hmuh ding caah hin zeidah ka tuah lai tiah a timi kha Jesuh Khrih a bia a si i a lehmi kha tuzan ah mah cucu hitin nan ṭhu lai, nan dir lai kan ti hna lo. Nanmah le nanmah kha va i hal ve tuah u. i ruat ve deuh tiah kan sawm hna. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh.